Tallimanngorneq unnuppat maanna aallakaatinneqalerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuppat maanna vises i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau. Tallimanngorneq unnuppat maanna ilaqutariinnut aallakaatitassiaq ullumi tallimanngornermi novembarip 27-anni Nuiffiminngaanniit naggataamik aallartipparput, tassa oqaatigissavarput angalatitsivimminngaanniit, Nunatta Angalatitsivianinngaanniit video ajugaasoq unnummut angalanissamut 20.000 kronip nalinganut pinnattussanngormat. Minnerunngitsumillu aasiit unnummut tassa ajugaanniutivinnersuarmi SMS-ikkut ilissi toqqaasimasusi tassa makitaariasaarsinnaavusi iPhone 6-imik. Taamaalillusi SMS-imik video taakku unammersuartut toqqaqattaarniarisigit imaassinnaasormi illit fjernsynimi isiginnaartut ilissi maanna Nuiffimmi pulaartusi imaassinnaasoq makitaariasaartusi. Atagu unammisussarsuit takulaartigu. Video siulleq. Video aappaat. Tassaavoq. Atu. Tak. Tassikkakki. Hallo? Hallo. Hallo. Tassa taletid. Hallo. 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 Ja. Hallo. Tusaavassi. Hallo. Video pingajuat. Assaarnerpit? Naa. Sininngujoorpit? Sinippit? Naa. Mimisingiassuugut. Ha? Angut. Sinippit? Naa. Mimisingiassuugut. Video sisamaat. Video tallimaat. Hej, Atsi. Video arfernat. Video arfineq-aappaat. Video arfineq-pingajuat. Video arfineq sisamaat. Video qulingat. Maannguaq, qaalaarnit. Uunga. Isiginnaartut pissanganartorsuaq tassa nalliuttussanngorpoq. SMS-eqattaarniaritsi 1717-imut. Tanneq pingasup tungaanut SMS-ersinnaatitaavusi, tassa SMS-erneq ataaseq 3 koruuneqarpoq, inullu ataaseq qulingiluariarluni SMS-ersinnaavoq. Eqqaamallugu video kisitsillu atassanngimmata, eqqaamallugu video kisitsillu atassanngimmata, tassa video silaannaleriarlugu kisitsit allassagassiuk. Atagumi unnummut tassa pulaartuarput aasiit unnummullu pinnattassaasinnaasut atagu takulaariartigit. Angalanissamut 20.000 kroner nalinganut tassa arlaata una pissarsiarisussaavaa. Unnummut videoni taanaarnerpaaq tassaavoq nummer 4. Ajugaassaguit nammineq aalajangissavat sumut angalassanerlutit. Tassa kinamit ila nunat angalatitsiviani 20.000 koruunit nalinganut pinnattussanngorpa. Pissanganaq. Qaa, ilissi isiginnaartut massakkut SMS-ersinnaanersi aallartilerpoq, taamaattumik video taakku takoqqammikkasi qulit akornanni arlaat video nuannarinerpaasarsi toqqarsinnaanngorparsi, taamaalillusi toqqaasaqattaarlugu aallartereerniaratta. Ilumoorpoq. Tassalu SMS-ertut akornanni makitsisussaavugut, ataasiinnaanngitsoq aamma tassa taanna pinnattassaavoq SMS-ertunut. Unnummut pissanganartorpassuarnik tassa tupaallannartumik pisoqartarumaarmat, Maalup taanna oqaatigissavaa tupaallannartoq sunaanersoq. Taanna utaqqilaarallaritsi, tassa qilanaartuutitut toqqorallassavarput. Siullermik nipilersortugut. Unnuk manna nipilersussapput. Nanook atussavaat Ai Ai. Takanna. Ai. Ai, ai. Ai, ai, takuuvoq. Ai, ai. Ai, ai, takuuvoq. Pilersortugut nuanneraluaannarput, Nanukkik unnuk ingerlanerani tusaaqqikkumaarpagut. Tassa unnummullu uagut nassiussisartorpassuususi ilissi tamassi qutsagigorusuppatsigit. Taamaalilluta katiteriarlutigit nalunngisatsitut takutitassiaasarpagut. Atagu illarnissatsinnik piareerluta ulussagut unnummut sipaarnagit atussuagut. Atagu takulaartigit. Nuannivipput tassa videonik nassiussisorpassuarnut qujanarujussuaq. Illit Kimmi ullaaq qanoq iterpit? Itileriallarama, naa, tupallunga isumaarlunga napparsimalersimallunga ullumikkullu naggataat aallakaatitsisussaalluta iterama tupangaarama suna tamarmi soorlu qasilialaannguaq. Hai. Haja. Qaqa. Uatsilaaq, sulilaaq. Suli. Sulilaaq. Haja. Piareerippa? Anerusup. Asu? Yes. Yes. Yours. Ai, sommiunnujassaq. Haja. Qaana. Aana, soormi 24. ajorit? Aa, tusasseqannginnama aana tiguneq ajoriga. Taa, tusasseqanngikkaluarlutillu Aja. Pannguaq, sooruna pinga qummoortartorsuuninngaannartoq. Ataga qulleq una. Aja. Qujanarmi illarnartoqartuaannarmat. Nuanneq. Eqqaamallugu SMS-ertut ilissi iPhone 6 eqqugassaammat kisianni aamma sunamaat saniatigut SMS-ertut akornanni. Tassa saniatigut ilissi SMS-ersimasusi iPhone 6-innik sassinnaatigalusi saniatigut iPad Air 2 aamma makitassamut ilaammat tassa ataatsimoorlutik taamaattumik SMS-eqattaarujussuarniaritsi pinnatassat marluupput ataatsikkut. Qaa, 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 taanna pingasut tungaanut SMS-ersinnaavusi. Taakkua video toqqarneqartut, video unammersuartut takoqqilaariartigit suli nalornigussi tassa massakkut aalajangernissassinnut aajuna periarfissaq. Video siulleq. Video aappaat. Tassaavoq. Atu. Kintaavaan eqquusoq. Tak. Tassikkakki. Hallo? Hallo. Hallo. Tast taletid. Hallo. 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 Ja. Hallo. Tusaavassi. Hallo. Video pingajuat. Assaarnerpit? Naa. Sininngujoorpit? Sinippit? Naa. Mimisinniassuugut. Ha? Angut. Sinippit? Naa. Mimisinniassuugut. Video sisamaat. Video tallimaat. Hej, Ati. Video arfernat. Video arfineq-aappaat. Video arfineq-pingajuat. Video arfineq sisamaat. Video qulingat. Maannguaq, qaalaarnit. Uunga. Tassa SMS-erlusi toqqarsinnaasusi video qulit Aluu, takuuk kiisami. Aluu, unnuppa Curly. Aluu, unnuppa Aluu, Mann. Piitannguaq. Aluu. Aluu, tunguisi takuuk kiisami nassaariit. Marluliaqatiga una. Aa, immaqa mikrofon marluliaqataa. Oo, tassa marluliaqatigalugu. Assigiingaarassi kutaa. Nuukaajallallugu ujaraluarpatsigit taakku 20.000 uani tunniutiinnarniaruttorlugit, tassami uannut eqquutiinnarniaruttorlunga. Nå. Arlaannik aliikkusersuiarput. Nå, aliikkusersuiartunga taakku 20.000-ianngikka. Ajoraluartumik naamik. Ajoraluartumik. Oo, ajunngilaq imminut tunniutiinnassuakka ilissi ikunnaannaritsi. Uani tunniukkumaarpakka. Apassannginnatta. Ai, pinngilaq. Oo. Aa. Unnuppa tamassi tikilluaritsi. Unnuppa Curly. Siullermik tamassi isiginnaartartut, namminersornerulluta oqartussaninngaanniit 1 million tamassi eqquivusi, isiginnaannginnertarnersi toqqammavigalugu. Takuuk uangaana sipaarniarnermik eqqugaagama marluliaqatinnguaralu millilluni. Tassa marluliaqatinnguarani bingomik bankomik ataasiinnanngornermi qaqortipiloornikut. Takuuk uanga sipaarniarnermik tassa Naalakkersuisut sipaarniartupilissagutta nalunnginnanngilarsi ilaa, angaappallattut. Takuuk sipaarniagaaramik juullimigut nasassagut tamarmik taamaattussappat annoraaminertaanut allaat sipaarniarpaat. Ukiornissaanut aamma qarlikkit pigakkit ilarsuit sipaarniutigalugit. Iluatsupiloqqinnarujussuit takuuk sipaarniutigakkit aamma uku talitai. Aamma ajunngilaq ilaa. Takuuk aamma sipaarniagaaramat una tigulaaruk. Truusissanik sipaarutinik pisigama takuuk marluuttarissat. Illuatungaa tigukku errortassanngorpat peersinnarlugu taamaallaat illuanut saakkaanni taakku. Tassa una soqutaanngilaq errortassanngortoq nilerfiinnaasussaagaat. Nå, takuuk tassa taamaattunik truusisissuusi sipaarnartupilorujoqqinnaarsuupput, aamma innaallagit akeqarami errorsiviup kaavinnera ilaa. Oo. Marluliaqatinnguaq takuuk. Uutta toqqaalaarallarli marluullunuk. 20.000-innalerpagut. Tanngareerniarit. Takuuk piumagut ilaa isiginnaartut makku arlaat assilisinnarlugu. Imaaliorut ullaaq qasseriarluni nilersimasut takusinnaavarput. Ilaa pissanganaq una tassa taamaattuugami una soqarassuaruna. Utoqqartagut arlaat makku isiginnaartut ilaa fjernsynimiittutit illit assileriarlutit imaalinngukkut, imaalinngukkut, imaalinngukkut meeraagallarit kumaqarfikut takusinnaavaat. Saappu. Aa, ilaa ajunngilaq isumakkeerfigereerparma ilaa. Aa, una takuuk. Nuliannguama imaattua. Kusassaatinngua halvfemsertissimagakku qanoq oqassuunga qumartissimagiga, aa, kaavisikuttorami taanna qanormaa panersaassuarmi kaavikkami, kaavikkami, aa, nuileriallarakku uumaajaraannguara. Taakku tassa sipaarniarfissat nalaaniippugut. Naneruutinnguaq tassa juullileqaaq massakkut aatsaannguaraannguaq sapaassuanngussaaq. Sipaarniarneq immaqa, usorneraat taama sipaarniartigigakkit, sulilu 20.000 massakkut tigunngilakka. Video unammisitagut taakkua uterfigeqqittariaqaratsigit. Piitannguaq. Tigunnginnasuak taakku 20.000. Qujasariaqassaaguma. Qamani tigunnarparpakka. Qujanaq Piitannguaq Alaufesen. Marluliaqataalu. Tassa marluliaqataa oqaatigisinnaavarput ernerigaa. Inequnarluinnarpoq, tassa Piitannguaq Alaufesenip ernini isiginnaartitseqatigeqqammerpaa. Imaallaat illarpugut, alianaak. Ilumut. Imaassinnaasormi ernera aamma alliuni ataatamisut illarsaallammassuanngortoq assaami. Meerannguullatili takuarput Piitannguaq illarsaasartuusoq. Ila immaqa aamma ataatani sungiusimanermi immaqa aamma illarsaarinermi ilitsoqqussaqarsimassaaq. Soorunami. Eqqugassat taakkua eqqaamallugit 20.000-it eqqorneqartussaapput, tassa tanneq-pingasut tungaanut SMS-erneq ingerlariarpat taassuma taanna qaangerutsigu tassa paasisussaavarput kina taaneqarnerpaanersoq. Taamaalillusi aamma ilissi SMS-ertut iPhone 6 iPad-ilu pissarsiarisussaavarsi. Taamaalilluta aamma nassiussimanerpassuit taakku qujaffigisartakkagut amerlasoorujussuusarmata uatsit taakku takussuagut aajuna tigulaarsinnarlugu. 20.000 kroner aajuna arlaata tassa unnugu pissarsiarisassaa. Taassumalu saniatigut aamma tupannalaartumik pinnatassaqarpoq. Taakkua tassa eqqaamallugit pinnatassaammata. SMS-eqattaarniaritsi tanneq-pingasut tungaanut, tanneq qassinngorpugut, tanneq. Yes, arfineq-pingasunnguffaarippoq. Suli piffissaqarpoq 17-17-imut SMS-ernissassinnut. Tassa inuk ataaseq SMS-ernera 3 koruuneqarpoq, qulingiluariarluni inuk ataaseq SMS-ersinnaatitaavoq. Ilaqutariit, qaa, imaassinnaavoq ilissi videomik nassiussinikut. Imaassinnaavoq ilissi una paarisarput 20.000 koruuni eqqorissi. Ilaa Kimmi. Suu. Sumut illit aallassagaluarpit eqqortuugukku? Uanga Maniitsumut asuki. Immaqa arlaannik nunanut kiattunut tassa uuma akip nalinganut tulluuttumut Frankrigimut Englandimut arsaattunut isiginnaagassaalerpunga uanga. Qannuan. Tassa massakkut videot nassiussisimasorpassuit katiterlugit takuteqqittussanngorpagut. Ukua unamminngitsut, tassa unammeqataanngitsut unnummut unammersuanngitsut takutilerpagut. Video katitikkagut tassa nassiunneqarsimasut illarnartut, quianartut takulaariartigit. Tunaana. Nuanneraluaannarpoq. Tassa ukua videokatitikkat nassiunneqarsimasut unammeqataanngitsut takuteqattaarpagut pissuteqarluta. Tassa ilissi nassiussisimerpassuususi makkuninnga imaassinnaasoq aamma ilissi iPhone-imut makitaariasaartusi. Aa, naamik, utoqqatserpunga, iPad-imut assingannermut iPhone-ikkorasaa tamakku ila Apple-ikkut assingeqqannermut. iPad Air 2-mut makitaariasaartusi, taamaattumik ilissi nassiussisimerpassuit aamma pissangaqataaniaat. Tassa aatsaannguaq takusagut videokatitikkat taakkua nassiussisut akornanni aamma makitsisussaavugut. Pissangarujoornissinnilu nipilersortut tusaaqqilaassavarput. Nanook atussavaat, Seqinitta qinngorpaatit, takanna. Piffissaq kinnerusoq iluatsinniarnersoq apertoq. Inuunermik nutaamik silarsuup ataani inummit ujaasisoq. Oqaluunnaveerpara. Seqinitta qinngorpaatit qavuatutilerlutit. Alianaq. Toqqukkiatilanni pati. Imminut napatissinnaaguit. Allaat tusaaniarnagit. Piffissaq kinnerusoq iluatsinniarnersoq apertoq. Inuunermik nutaamik silarsuup ataani inummit ujaasisoq. Oqaluutilerpara. Seqinitta qinngorpaatit qavuatutilerlutit. Alianaq. Toqqukkiatilanni pati. Seqinitta qinngorpaatit qavuatutilerlutit. Alianaq. Toqqukkiatilanni pati. Piffissaq. Nuanneraluaannarpoq. Kikkut? Nanook. Nanook. Eqqaamaviuk saqqummersitseqqaarmata? Tassa taamanikkut immaqa GU-rnermi nalaani saqqummersitseqqaarput, taanna nipilersoriaaseq nutaarsuaq eqqummassuk assut alutornaq nuannersuataarpoq. Nuanneq, ilaa. Tassa unnuk tusaaqqikkumaarpagut. Suli SMS-ersinnaavusi, qaa 1717-imut SMS-eqattaarniaritsi, videot uku unammersuarput. Oqaatigisinnaanngilagut sorliit unammersuarpiarnersut tassa. Qaangeraappasittoqarpoq kisianni oqarsinnaanngilagut. Tanneq-pingasunngoreerpat aatsaat oqarumaarpugut. Illimmi arlaannik eqqaamasarpit soorlu aallarteqqaarpiarnitsinninngaanniit soorlu immaqa maluginiarsimassavat oqalukkaama tamatigut aperigaangamik imaluunniit oqaatigisartakkannik illit eqqaamasarpit suna oqaatiginerpaasarsimava uani ingerlaarsimanitsinni? Kisittuugukku immaqa tassa immaqaluunniit ilumut oqaatiginerpaasarpat. Ilaa. Suu. Oqangajapputit ilumut. Tassa. Qivi tassa. Takuuk paasivarsi imaallaat Kimmi oqartuaannarpoq tassa aamma ilumut. Nå. Allakkaangattaluunniit arlaannik soorlu nammineq malugisarpaa avannaamiutut allakkaangama. Nga, ngi, tamakkukuissuit allattarneri Maalup eqqaamasaarfigisimassavaa. Ilissilu SMS-ertut sumiorpaluut atunngivillugit allaannartussaavarsi video akunnileriarlugu kisitsit tassa video arlaat toqqagassarsi taasussaavarsi. Pissutigalugu unnuk manna Nunatta Angalatitsivia-ninngaanniit 20.000 koruunit nalinganut eqqorneqartussaammat kinamita? Kilikilinni, klinni, klinni, kilikilinni, ti, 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 ti. Soorlumi takuleripput. Takulerparsi massakkut, massakkut takulerparsi. Aallartinnarpoq avangunarpallaaqimmat immaqa nuannersumik aallartilaarutsigu ilaa pitsaanerussaaq. Soorunami imaattoq nuannisartorujuuseqaluarpugut tamaani asuli taraajarujuugatta filmiliorluta kisianni soorunami inuit nuannaartittarsimagatsigit assut nuannaarpugut. Tassa una massakkut naggataa takulerparput filmiliorput ilaa. Suu. Isiginnaarluarisi. Pauli tamaani najugaqarsimavoq qaammatit marluk, pingasuunngukkut sisamat. Suu, suu. Tassa taanna ajunngitsoorami ingerlannikuuarput soorunami aamma illukassappat aamma avangunartukassagaluarpoq. Nujaasersuisumi tamaaniittut. Unaana anortummuat takuniarlugu qanuttu. Aa, eqquujuvoq. Aa, assut. Suu, qaa pigisatit poortorniakkit? Aa, pigisatit aamma ilanngutissavakka. Naamik pisariaqanngilaq illit una isikkikkit. Aa, inga taarfigeqatigu. Qaa. Aa, qaa. Nulorartigu. Aa. Parpap aqqutaasa nalunngilara sumiinnersoq. Aa, naluara sumiinnersoq. Aa, nalukkummi taava, Parpap aqqutaasa ikaniippoq, sanukaruit, taava, sanguit, taava siumuinni ingerlavuit, sangulaaruit tunukkuit. Taava tassa. Aamma sinumu ingerlaqqilaaruit tassa. Parpap aqqutaasa nassarissavat. Aa. Ilaa ajunngitsuutit. Naa, ajornartorsiussuarnik aqulaalerpugut. Aa, ajornartorsiorpit? Ikilersinnaagukkit taqqilaa. Aa, tassa ajornartorsiussineq pitsaanerpaasarpoq. Nipangiullugit ilaa. Ippassaq ilusilersuarpit pinnernerpaakuni ikusikkaluarakku. Kina? Uanga. Naa, aappaka pinnerput ilinnut eqqiullugu. Kilinnikkulli aasiit. Tassa aajuku paarivagut unnuk manna. SMS-ertut akornanni pinnatassaq puuaniitippara, tassa imaassinnaagami illit isiginnaartoq makitaasutit SMS-ersimaguit 1717-imut. Aamma Kimmi paarivaa. Tassa aammaana SMS-ersimasoq aammaana akornanni tassa uku marluutillugit pinnattussaavaa makitaasup. iPad Air 2-llu taavalu iPhone 6 taakku marluutillugit pinnatassaraasi, tassa pissanganaq luksus. Ila, kinamita? Qassinimmita naleqaqaat. Ilumut. Tassa taakkua pissanganarpoq kiap. Qanormaa imaqarsinnaappat 16 gigabyte. Tamarmik. Taama imaqarpoq. Tamarsuarmi 16. Tanneq pingasut tungaanut SMS-erneq ingerlavoq, suli periarfissaqarpusi 1717-imut. Video akunnileriarlugu kisitsit allallugu. Kina unnugu ajugaatikkusunnerlugu. Kina unnugu 20.000 koruunalinganut Nunatta Angalatitsivianiit angalanermut bilitsimi eqquissanersoq. Tassa ukua paarisagut Tele-Postiminngaanniit tunissutigineqarput, tamannalu aamma qujassutigerusupparput Tele-Postimut. Tele qujanarujussuaq. Immaqa takoqqilaartuugutsigu taakkua videot suli nalornisoqassappat periarfissaqarpusi sorleq toqqassanerlugu. Video siulleq. Video aappaat. Tassaavoq. Atu, kintaavaan eqquusoq. Tak, tassikkakki. Hallo? Hallo. Hallo. Tassa taletid. Hallo, Hallo. Hallo? Hallo. Ja. Hallo. Tusaavassi. Hallo. Video pingajuat. Assaarnerpit? Naa. Naa. Sininngujoorpit? Sinippit? Naa. Misigiassuugut. Ha? Angut. Sinippit? Naa. Misigiassuugut. Video sisamaat. Video tallimaat. Hej, Ati. Video arfernat. Video arfineq-aappaat. Video arfineq-pingajuat. Video arfineq sisamaat. Video qulingat. Maannguaq, qaalaarnit. Uunga. Isiginnaartut pissanganartumut killippugut, tassa SMS-erneq unippoq. Taava atagu nassiussisartut amerlangaarmata suli takutit tassani ulikkaarpugut, taamaattumik atagu nassiussisartunut qujangaatsiariarluta katitertakkagut takulaariartigit. Ai. Asa, qasivit? Qasivit? Naam. Sunaarami sinilinnittaqattaartoq. Unammeqataanngitsut akornanni makitsisussanngorpugut, aajuku paarivagut iPad Air 2 marluk. Tassa tupaallannartutut. Videonik nassiussisorpassuit akornanninngaanniit immikkut iliuuseqarluta, tassa tunissuteqarusulluta, qujarusulluta. Tassami ilisseqanngippat tallimanngorneq unnuppat maani aallakaatissinnaannginnatsigu. Taamaattumik qujaniarluta aajuku iPad Air 2 marluk makittussanngorpagut, tassa unammeqataanngitsut akornanninngaanniit sunaana toortarteriasaartunga. Aliortortarappa maani. Ujaali Flaplin. Nå, immaqaana makitsiartoq. Kutaa, kutaa. Toq. Haa, qangami. Qangami. Ai, Ujaali Flaplin. Tassa tallimanngorneq unnuppat maani siornatigut aallakaatikkaangatsigu takusarsimassavarsi, ilisarigussiuk. Eqqaamallugu Kimmi aajuna ilassinissaa aamma. Ilassiniaruk. Apassuakkit. Nå, tassa makitsisussaavugut videonik nassiussisartut akornanninngaanniit, tassa unammeqataanngitsut akornanninngaanniit. Ujaali Flaplin, makitseriarit. Ja, tassa aajuna aalaterivoq, pissanganaq, kinamita. Nassiussisimasorpassuupput. Kimmi. Uu, immaqa illit taanna oqaatigisuugukku. Aa, uanga. Aajuna Qaavigaq Qaanaaq. iPad Air 2-nnapputit, pilluarit. Aajuna pilluaqquarput. Qaanaamut nassiukkumaarparput. Pilluangaarit, qujanarujussuarlu videomik nassiussinikuugassi. Aappassaa makitsisussaavugut, Kimmi makitsilaassaaq. Kammagiilerput. Kammageqqilerpa? Ujaali Elias. Ujaali aalaterissaaq, taava tunniutissavaa. Kimmi. Ila. Aap. Makitsilerpugut aappassaa. Aap, uanga oqalussunga, aap, taassuma. Yes. Tassalu massakkut iPad Air 2-mik aappaa pinnattoq aana pinnatassat Paninnguaq Lyberth. Pilluangaarit. Atuarfiumaaqqatsigit. Qujanarlu videonik nassiussisartorpassuarnut. Imaallaat iPad Air 2-nnapput. Ujaali Flaplin, qujanaq. Illit aamma qujaniarit. Inuulluaqquniakkit. Tassa oqarneq ajorami. Torrak. Ilaannikkut aamma ila nalusatsinnik pisoqariataartarami. Aatsaannguaq aamma nalusatsinnik Ujaali Flaplin nueriasaarpoq. Taamaattumik immaqa nalusatsinnik pisoqartarnera pillugu takusaqalaartuugutta. Ilumut. Ujaali, bye. Ujaali Flaplin. Nalugaat maani. Takulaariartigu. Tænkte nok. Oj, chok. Apa. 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 Isumaga isiginnaarniarisi. Pissanganartumullu killippugut. Ila immaqa kiakkoqattaarput videonut nassiussisut unammersuartut arlaat. Massakkut tassa sianeq SMS-ertut akornanni makitsivugut. Aajukulu eqqugassaat iPad Air 2 aammalu iPhone 6. Tassa oqaatigisinnaavarput Upernavik Kuallerminngaanneersoq. Maria Aronsen, aajukua pinnatatit. Pilluarit. Qujanaq SMS-ertunut tamanut. Tassa nassiukkumaarpagut. Uku iliartulaarlugit. Yes, Kimmi iliartorallarpai, tassa oqaatigisinnaavarput unnuk pissanganartorujussuarmik ingerlanikuuvoq. SMS-ersimasoq parparpassuupput, aatsaat taama amerlatigipput. Taava paasereerikannerparput kina aaj uuminnga. Illit takuigit SMS-ertoq sorleq ajugaanersoq. Tassa, aap. Tassa unnummut videoni toqqarneqarnerpaaq tassaavoq video normu qassimiita. Video nummer. Piareerpisi? Piareerpisi? Video nummer 6. Takulaariartigu. Takulaariarlugu pilluaritsi. Video. Ja, immaqa. Massakkut tassa video nummer 6-imik ajugaasoq aajuna nikorfaqatigivara. Vivi Noasen, illit tassa ajugaavutit, qanoq misigivit? Naluara, oqaasissaqanngilanga uppernanngingaarmat. Oqaluttuarilaaruk, kinaana taanna nukappiaraq erinarsortoq? Jornguga Mala marlunnik angajummi ernera. Aliikkutariuaannaratsigu. Naa, sajulaarami tupaqqanermut. Aliikkutariuaannaratsigu erinarsortuaannaq filmiliarigakku taava eqqarsarlunga unnuk Batmanimik nassiunniarlugu. Taamaalillutit 20.000 kroner nalinganut angalanissamut eqquivutit. Qanoq eqqarsarpit sumunnassanerlusi? Sumukassavisi? Imaattoq, eqqarsaatiginikuuakka ila uanga ajugaasuunngilanga, Jornguup ajugaasuugami, Jornguup angajugallit akiliunniarlugit siullertigut ajornassanngilanga. Pilluaritsi. Sumummi arlaannik eqqarsaateqarpisi nuna aalajangersimasoq angalaffiginiarlugu? Angajummi aalajangissavaat tassa. Aap. Pissanganaq. Aamma Kimmi tassa tupaallannartunnguamik tunissutissaqarpoq. Illit billetsit tunniutereerakku taava immaqa uagut ilinnut tunniussassavarput saniatigut ajugaasumut, illit filmiliorsimavit aana iPhone 6-issit saniatigut filmiliorsimavit. Pilluangaarit massakkut tiguat. Pilluarissuarit. Nipaqarniassagami. Qujanarujussuaq. Qujan. Tassa unnummut tallimanngorneq unnuk Batman naggataartoq. Paaseriaratsigu kina ajugaanersoq. Isiginnaartut qujanarujussuaq. Unnuk manna tikillugu isiginnaartarsimagassi ingammik videonut nassiussisartorpassuit qujanarujussuaq. Pinnattullu aamma qujaffigerusuppagut. Taavalu tamassi isiginnaartartuusuit juulli qanillereersorsuummat tamannguassi juullisiornissassinnik maanngaanniit tallimanngorneq unnuppaat maannimik ajunnginnerpaamik kissaappatsigit. Naggasiullugu Nanook tusaaqqissavagut, tassa naluara massakkut suna atorniarneraat, immaqa taanna tusaasuugutsigu paasissavarput. Qiimassutissarput aajuna. Qiimassutissarpunngooq aajuna atussavaat. Qujanarujussuaq tamanut, unnuk naalluarisiuk. Qummutikkuaruit qilammi takussavaat. Timmissat kiffaanngissusermajugaqanngitsut. Uu, isikkivigit qanorli nunarsuarmiut taama. Tusaasavut tusaarusunneq ajorlugit. Imaanngilaq eqqumiitsumik kileqqorlussasugut. Uu, sapinngilagut qiimassutissarput aajuna. Ernumassutissaqanngilaq maaniippugut. Eqeersimaarfigitit maannami ila taammi takussapput. Eqqissuneq timimut atorfissaqartippaat. Paariuk nalunngilat kinguneqartussaammata. Uu, ajunngilagut kinaassuserput qimaanaavianngilaq. Isussutta tamatta tusaalluta nunarput eriaginnartuutigivarput. Takutilaartigut pissaanivut killiffeqarmata. Uumatippinnippaamalittaralugu anguniagaqarneq pinngortittara. Piginnaassuseq aalarianngilaq qamuuna nukittungaarmat. Tammalerpoq. Nå. Ajo. Aajuku akisuneruk. Akikinneq. Tallimanngorneq unnuk Batman aallakaatinneqareerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuk Batman blev vist i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau.